Rahmet ey canım canım jalqau qazağmay tavuqqa tarday şaşqan ärzeden soqqan şapalaqtarıñızğa rahmet ağayın. Hürmetli hanımlar men mırzalar, bugünkü menin yer azamattarının içindegi aslı Bauırjan ağa men nazik janlardıñ içindegi eñ suluwa qarlıga şeñemniñ şañırağında quwanışqa kelgen adam qısap, bir toyğa kelgen adam qısap şapalaq raqşı. Toy kutlu bolsın aldalar. Ya tamaşa, hürmetli hanımlar men mırzalar, bugün mırav Sararkanın törinde kazak elinin yer ordası Nursultan jerinde şaŋırağı bütöli bau bakşası bitimde pak mines patşa köngüldü Bauırjan ağamız ben qarlıqaş jeñemizdiñ üyinde aq tüyeniñ qarnı aqtarılıp aq qoşqardıñ basın soyıp jürekke jılu bergen janğa türeu bolğan sütting betinen qaymağın süzüp alğandai surıptap surıptap eñ jaqın jandardıñ basın qosıp elordamız Nursultanda keremette meramxanada aq tüyağın şulatıp toy jasap jatqan bir toy üylerine de bir şapalaq qoyaq pajalısta ağa. Ya ağayın, arasımen de bugünkü kuanış Allah kalası 5-6 saat boyu sizlerdikke. Bırak toydun basında en karapayım surağı ağayın. Bugünkü menimna Bauırjan ağa men karlıga şengemde şın jürekpen kutuktap kegen adamlar orından tursun iş pajalısta. Şın jürekpen kegendir tursun. Amaldıñ joğdan kegendir otura bersin. Rejimeyimiz. Şın jürekpen kegendir tursun. Oy tamaşa. Енді тұрған адамдар келіңіздер ортаға шықсын. Келіңіздер ағайын, ортаға шығайық. Мархабат, ортаға шығыңыздар, келіңіздер. Дене қималың солулықтан бересі фигураңы. Енді құрметті ханымдар мен мырзалар, құтты бір Каспийский банкқа кредит төлеуге келген адам құсамай бір тойға келдік қой. Өтініш. Для начала давайте все улыбнемся. Той ғой, жымыңыздаршы, пожалуйста, жымыңызшы. Жымыңызшы, рахмет. Жымиып тұрыңыздаршы, жымиып тұрыңыздар. Енді мына оң қолдарыңызды, оң қолдарыңызды алдыға созыңыздаршы, өтініш алдыға, иә, оң қолды. Оң қолаға, правая рука. Аха. Бұл менің Бауыржан ағамның шаңырағындағы махаббат деп біліңіздер. Енді оң қолға қарамағырсыз сол қолды созыңыздар. Бауыржан ағамның үйіндегі бақыт. Енді жымиып тұрып махаббат пен бақытты қосыңыздар, пожалуйста. Бітпейтін шоулар, бітпейтін тойлар. Бізді өсінде тойлар, ешкімге түш, ешкімге айтпа. Той есі келді, жиналды халық. Бастайық ендеше, ортаны жарып. Бүгінгі тойда көңілді көтер. Кредитқа басын қатып жүргені жетер. Тойлайық бүгін, ортамыз толсын. Осы той мәңгілік, естелік болсын. Ойнайық бүгін, айтайық тілек. Шапалақ ұрыңдар, көтеріп білек. Ендеше қарса, тұрмаңдар қарап. Мистер Топи шоумен шығады лаулап. Шапалақ соғыңдар, көтеріп қолды. Топиді қарсалайық. Бастайық тойды. Той құтты болсын. Рахмет, қайрат нұрсыз, әдірәм қаласыз. Тәубемді көтергендеріңізге мыңда бір рахмет ағайын. Алла разы болсын. Енді ағайын, осы бүгінгі күнге қанша күн, қанша түн дайындалған. Ана қазақ айтады ғой, ас есімен дәмді, той есімен сәнді дейді. Мен қарлыға шеңгемді білмеймін, бірақ Бауыржан ағам қатты уайым деп жүр. Қатты уайым. Түрін көрсеңіздер, құдай уайымдап жүр. Өзім сияқты тер тер боп кәдімгі қолына ақ орамалын ұстап алған. Е алла, мына той жақсы өтсе екен, қонақтарыма бәрі ұнаса екен, құдаларым разы болып кетсе екен, ең бастысы мыңдаған тамаданың ішінен таңдаған мына томпақ тамадамды сынамаса екен деп уайымдап жүр. Құлақтарыңызға алтын сырға. Так что ағайын, бүгінгі дүбірлі қуанышымыздың бас себепкерлері, яғни той иелерін бір кереметтей мархабатымызбен, махабатымызбен, шапалағымызбен орта қалдыртайықшы. Той иелері Бауыржан аға мен қарлығаш жеңге. Ама қатты ырза болдым да, мыңдаған тамаданың ішінен өз сияқты момпиға, томпиға мен тауып алған едім. Шапалақ құрып қойыңыздар, шағама, пожалуйста. Пыш-пыштар бітпейді әйтеуір ағам екеуінің, құдай.
bir wayımdap turgan sıyaqtı bu kişilerge qarasaŋızlar da. Давайте снимем напряжение. Ага, wayımdamaŋız, toy bistim ale dep bastadık qoy. Bold, eş wayımdamaŋız. Xalıq aytat ana, toydıŋ ötüp ağasabağa balansı, tasabağa balansı deydi qoy. Joq. Onun bari ötürük. Toydıŋ ötüwi ol toy eşinin köŋülüne balansı. Men sizlerdi körgen kезде jaŋa Qalınbekpen tanıştıŋızdır. Qalınbek arqa tanışqan körgen kезде aytdım, "Все, qalay ke" dedim. "Этот той будет шикарно" dedim. "Не переживайте, Кудай халаса" dedim. Бирок той үйлер Qalınbek aytdı, "Асхат, sen bilseŋ" dedi. "Ana jeŋgeŋdi bilmeyim" dedi. "Бирок ана Bağırjan ağaŋ bilegende oy-oy" dedi qoyıp bilem. Biydin tübün tüsünet dedi. Sonduktan da bir köngül küyleriniz köterip, jaqsılap o şerden əwende qosamız, bir xalqpen amandasıp, bilip o şerge qaytıp kengizler. Jaqsı mı? Alağa. Para papatet nam paydam. Alağa. Duğol şabalak. Doy yerlere. Енді әдептен озбай, уақытты созбай, кеше күннің бөбектері, бүгінгі кешіміздің бас себепкері, Алташ пен 300-дің басын қосуына себепкер болған қоспала парамызды одан бұрын тұмсықтыға шоқтырмай, қанатқа қақтырмай, аялап мәпеле өсірген қыздарын ұлдарыңыздың қолына құсығып қондырып, шаңырақтарыңызға келін беріп отқан құдаларымызды қарсы алайық. Ал ағай, мәртебені Тойбастар театрына ұсынайын. Қарсы алыңыздар. Ручки выше, ручки выше. Поехали, маэстро! Пошумели, пошумели, пошумели! Команда Бауыржан, команда Қарлығаш! Баки, и! Команда Қарлығаш, где вы? Бауыржан! Еще, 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 еще! Пошумели, пошумели, пошумели! Ага, сіз біткен екен айқайладыңыз, күшті екен. Победила дружба, отырыңыздар.